Un chat moyen, la bestiole des petites vieilles, a 9 vies. El Gato en a déjà perdu largement plus. Il s'est fait descendre, suriner, étrangler, exploser, cramer, défenestrer, écraser, noyer. Mais il s'en tire toujours. Il porte les cendres de son père en médaillon autour du cou. Il en sniffe pour se donner du courage. D'après lui, c'est mieux que la coke. C'est le vrai pouvoir que procure la mort. Responsable colisage à Remanzo, il bosse pour la Santa Blanca depuis ses 16 ans. Son père, c'était le chirurgien des stars, du cinéma comme de la drogue. Jusqu'au jour où... son père a eu un parrain de la coke sur le billard. Et qu'il l'a perdu. Il savait parfaitement à quoi s'attendre. Plutôt que de laisser son père subir une mort lente sous la torture, El Gato a préféré prendre les choses en main.